Ac, fel darn bach o eisyn ola, mae cynghorwyr sir o bob un plaid gwleidyddol eisoes wedi datgan cefnogaeth i cartrefi.com. Dim rhyw obeithio ydy hyn rwan. Dim croesi bysedd a gobeithio gweld gwell dyfodol. Mae'r trafodaeth am farchnadau leol wirioneddol cynnaladwy. Mae yn digwydd yng Nghymru rwan hyn ar y lefelau ucha posib. Dyma chi restr o aelodau'r cynulliad sydd wedi datgan yn ddu ac yn gwyn yn gyhoeddus bod nhw am weld trafodaeth am ddatblygu marchnadau leol. Rodri Glyn Thomas, Dr Dai Lloyd, Dafydd Ellis Thomas, Leanne Wood, John Marek, Nick Bourne, Mark Isherwood, Brynlew Williams, John Griffiths a Tamsin Dunwoody. I rai ohonych chi sydd yn troi o gwmpas y pethau yma a sydd yn licio gwybod pwy di pwy, byddwch chi wedi sylweddoli eisoes. Mae yna aelodau cynulliad o bob plaid yn fanna. Dim rhyw cornel bach yn rhywle. Mae yna aelodau cynulliad o bob un plaid yn cefnogi cynnal y trafodaeth hyn. Mae o'n mynd i ddigwydd. A pam ydy o'n mynd i ddigwydd? Mae o'n mynd i ddigwydd oherwydd eich gwaith chi. Gadewch i ni peidio a bod yn swil am hyn. Oni bai bod cymuned wedi bod yn gweiddi ac yn gweiddi ac yn trafod ac yn trafod ac yn dangos bod ni o ddifri. Fysa hyn ddim yn digwydd rwan. Mae cyfle real iawn rwan hyn y bydd deddf newydd yn y maes tai yn troi allan i fod y defnydd cyntaf ceiff ei wneud o pwerau newydd y cynulliad. Fysa neb wedi coelio bod hynny yn bosibl hyd yn oed 6 mis yn ôl. Hyn ydy pam bod chi'n aelodau'r mudiad. Hyn ydy pam bod chi'n cefnogi. Hyn ydy pam bod pobl yn gweithio mor galed. Mae yn gwneud gwahaniaeth. A mae'n gwneud gwahaniaeth bydd yn newid natur dyfodol yn cenedl. Ydy rhywun yn gofyn am ddim mwy na hynny. Felly, mae'n y neges clir iawn i ni. A dwi'n credu fod o'n agos at fod yn neges pwysica y fedr unrhyw un mewn unrhyw sefyllfa i glywed. A mae'n chydig o eiriau yn cymryd. Mae hyn yn enilladwy. Does dim angen i ni anobeithio. Does dim angen i ni dderbyn dyfodol, gwael, di-Gymraeg. Mae hyn wirioneddol yn enilladwy. A pan mae rhywun yn credu bod yr hyn maen nhw'n cwffio drosto fo yn enilladwy, a dim jyst yn ei ddeud o, ond yn ei teimlo fo'n ei colonnau, yn ei pennau, yn ei colonnau, ym mhob un darnau cyrff, yn gwybod bod yr hyn maen nhw'n gwneud yn enilladwy. Wedyn dim ond un canlyniad sydd, maen nhw yn ennill.